Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you're watching this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel, click on the notification bell, like and share my video, and drop your comment. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. My people, and I dey shook mouth dey put for different gist wey come our way. I dey shook mouth dey put, dey come yarn una the tori. Hey, hey, yawa, e don burst. Wahala don happen inside this Mohbad case again o. Matter just dey fly, just dey fly. Things dey really dey happen inside this Mohbad case. When he call himself Imole, yes, because he na the light, you no fit quench light. Even when e be say una kpai am, you no fit quench the truth from this matter. Things just dey jam each other, wahala dey jam each other for this matter like this. Una know say e don tey wey e be say Prime Boy, Naira Marley and Sam Larry, dem don carry dem go Kirikiri ever since, and dem dey count am for 21 days wey e go be say dem go take release dem comot for Kirikiri. Like now like this, police people don dey request for 40 million for the two of dem, allege as we hear am. Na say here make I come yarn una the gist wetin dey sup, because e don reach the time wey be say dem go comot for that place. So police now don assault, e don talk say Naira Marley and Sam Larry, wey be say two of dem na friend. Una know say before Mohbad get RIP, two of na im Mohbad don start to dey drag their name, dey drag dem, dey drag dem, say na Naira record. If anything happen to am, make dem hold am responsible, say because na im cause am. So now wey be say e don drag dem come outside, na im make police people come arrest dem, Naira Marley and Sam Larry. The matter wey we come dey hear like this, hey, no be small thing. Una know say Prime Boy na Mohbad friend, and why e be say dem drag Prime Boy enter the case be say Prime Boy e dey with Mohbad on that very day when be say the thing happen, and he with Mohbad get small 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 argument, and dem come, when e come be say e come lead to fight, na im make dem drag Prime Boy enter this case. Like now like this, Naira Marley don dey vex for this matter. E say because of the way wey be say people just dey drag im name, dey drag im name, say na im give Mohbad RIP, and secondly, the way wey be say Mohbad take drag im name for social media when im dey alive, na im make the thing, e come dey vex. So now like this, im dey tell Wunmi say, which is Mohbad wife, make Wunmi wait for am. Hey, na for here for come say, ah ah, wetin happen? Why be say everybody just dey point am to Wunmi? Everybody dey point am to Wunmi. Im dey say im go tell everybody, wey everybody say im go expose, say im go talk matter come outside, matter wey be say people never fit hear before. Im go talk am come outside. Im say dem come charge am say that amount wey dem charge am before dem come fit release im with Naira Marley and Sam Larry for Kirikiri, because ever since then dem dey for police custody for Kirikiri. Dem say dem go stay there for 21 days before dem go finally do the investigation finish. Now now dem dey cause, dem say dem go pay all those money because say Mohbad wey im dey alive, say e call their name and dem bully am. Two of dem dey bully Mohbad, say na the reason why dem go pay all those money before dem go come outside. But now like this, Naira Marley dey talk, im dey wait for when e go come outside, say im go drag Wunmi, im go drag Mohbad wife, say im go drag am sotey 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 the truth wey be say she no wan talk, she go talk am come outside. E say now now dem don tarnish im image, say everybody don dey point hand to am. E say as early stage when this thing happen, happen, na so dem dey drag im name, dey come outside, dey talk say na im give Mohbad RIP, im with Sam Larry, say na the two of them na im give Mohbad RIP, no knowing say hidden truth dey inside. E say now now dem still dey drag Prime Boy, which is Mohbad friend, for the matter. Say na im be say e use otumokpo take touch am. Some say e use na otumokpo ring na im use. Some say no be otumokpo ring, say na knife, otumokpo knife na im use. So many many things. E say when e come be say the main person wey be say dem suppose to dey drag im leg dey come outside, wey be say na im dey there, na im know everything when e happen, say e no gree come outside come talk, dem no hold am o. E say dem leave am. E say this one, say the thing dey pain am well well, because why? Dem tarnish im image. Say ah, e say name wey be say e don tey wey e don dey bear this name wey be say Naira Marley, wey be say e don dey try that name, e don dey try to bear that name so that that name go become superstar for the whole world. Na im be say dem just tarnish im image like this. Say e no go rest o. Say he himself, when he come outside, he go make sure say he wan help Nigerian police to make sure say the true person wey kpai this guy, dem go fish am out. Whether na im wife o, anybody wey im be, e say that person go face justice as himself take face Kirikiri. Say e no dey happy at all at all. E no dey happy. E say because that time wey be say Mohbad dey for, e say im wife dey give am wahala. Even Mohbad dey tell am all those things ever since. So e dey always tell Mohbad say make Mohbad dey calm. If na the matter, make him go tell im parents so that dem go know how dem go take handle the whole case. Na im come be say at the end of the day, e come get RIP. When e come be say little things dey happen, e come dey drag im name, dey drag im name. Finally, when e be say e come get RIP, dem come hold am like this, my people. Hey! I say, wetin be this? See, which kind gbege be this? Which kind wahala be this? One thing leads to the other. Matter just dey fly on top air. No be small thing o, my people. And I go always still talk am say this Mohbad case, una feel say na e go end this. This case no go end soon o. The matter go just stay dey, e go dey drag as e dey drag dey go, my people. Na say make I rush come do this tafia talk, come give una wetin come dey happen inside out, make una sef dey hear the matter. As e be say everybody just dey drag Wunmi dey come outside, make you sef drop your comment for comment section. Make you let me know wetin you think about this matter, wetin you think about this matter. Thank you very much for watching. God bless you.